Быйылгы үлэбин кэпсиэҕим. Аны бу орто уолум Ньурбаттан улар бултаан кэлбитэ. Бу төбөтүн уонна атаҕын туһаҕа таһаарыам этэ диэммин эрдэ уура эспитим. Онтон дьэ бу выставка чугаһаабытыгар бу биир үлэни дьэ оҥорон таһаардым. Кини буоллаҕына атаҕыттан бу быһычча оҥорон таһаардым уонна төбөтүн кыыныгар туһанным бу. Тоҕо маннык оҥордум диэтэххинэ, түҥ былыргы көстүбүт байанай ымыыта буолар бу. Убаһа хототун уҥуоҕуттан чочуйан оҥордум. Индейстэр, Америка индейстэрэ кыра кыыллар атахтарыттан оҥоһуллубут оттон бэлэх-туһах бэссэллэр эбит. Ону ол бэлэхтэрэ кимнээҕэр даҕаны күндү буолар эбит. Индейстэрин эмиэ бултуур-алтыыр буоланнар эмиэ байыаннай курдук туохха эрэ сүгүрүйэллэрэ буолуо дии саныыбын. Кинилэр эмиэ биһи курдук уокка сүгүрүйэллэр, уоттан көрдөһөллөр, ааттаһаллар, уокка үҥэллэр буоллаа дии. Майгыннаһар өрүппүт элбэх буолла индейцтэри кытта. Дыҥхалары даҕаны Сибиир олохтоохторун, хотугу олохтоохтору кытта биирдэр. Америкаҕа таххалларыгар арааһа Сибиир эҥэртэн таххыбыттар быһыылаах диэн абаҕалыыбын. Ол иһин бу маннык оҥоһугу оҥордум бу. Бу үлэбин буоллаҕын художественнай туохха биэрдим. Ону туох диэн жюри быһаарбытын пока быһаарар иликпин. Эҥээрбит буоллахтарына тугу эрэ оттон номинация биэриэхтэрэ баҕар. А как точить его как? Ну, двух сторон. Вот так надо. Они очень хорошо точатся. Вот. Их только поправлять надо. Вот чашки две, да? Вот так. Очень хорошо держит заточку. Очень легко точится. В лесу можно точить, на планку, я вот так. Или в реке пойдешь, на камне можно точить. Ну, металл это средняя закалка, поэтому мягкий. Лезвие очень хорошо держит. Даже женщины вот так, на кухне вот так. Все время поправляют, точить его не надо. Понятно. Мои, раньше я вот 65Г сделал, да, металлом, а потом это из этого начал делать, да, из рессоры москвича это. Угу. Мои клиенты выбрали этот металл. Все ясно. Они сами выбрали. Извините, это кап березовый? Это кап березовый. Ага. Вот обычно это спрашивают, вот, от чего, да? Мы показываем вот это, а. как образец. Ясно. Вернулся к вам. Сейчас что-нибудь возьму. Хочу просто какой-то обычный, простой такой рабочий нож. Вот рабочие ножи такие. Да, я вижу, они все такие. А, металл это рессорный. Рессорный, да? Это? А, рессорный. Везде? От москвича старинный. Понятно. Ну, сталь, насколько она твердая? Ну, это средняя закалка. Ну, мягкая. Его очень просто точить. Просто легко точить. Можно, да? Ага. И на мясо, на рыбу очень хорошо идет. Беру этот. Берете, да? Конечно. Уонна быйылгы үлэбэр буоллаҕына арыычча саҥа үлэни оҥордум. Бу бил балыктан чехолун оҥордум уонна сордон балыктан, сордон тириититтэн кыымнаан оҥордум. Бу ньиэр буоллаҕына өссө чир балыктан оҥоһуллуу баар этэ. Ону ити атылаһан илдьэ бардылар. Хатыыһым киэнин буолла бу быйыл буоллаҕына туртас муоһуттан оҥордум. Тоҕо диэтэххинэ бу кутуруга хатыс кутуругар майгынныыр муоһа. Ол иһин хайдара бу маннык оҥоруун диэн. Эмиэ оттон бу маны сэҥээрэн көрдүлэр аҕай уонна оттон икки баарын өссө атыластылар. Бу үсүһүн бу. Маны да ылаллара буолуо, сыналлахтара. Простой быһахтарыттан бүгүн эмиэ атыыга бардылар. Барыта этэҥҥэ буоллун.